Þá verður ekki fleira á dagskránni í kvöld en á morgun sunnudaginn 11. október hefst sjónvarp klukkan 15.05, rúmlega 3, á sígildri ítalskri bíómynd frá árinu 1960. Hún heitir La Dolce Vita, hið ljúfa líf í íslensku þýðingu. Leikstjóri Federico Fellini og í aðalhlutverkum eru Marcello Mastroianni, Anita Ekberg og Anouk Aimée. Blaðamaður nokkur umgengst fólk úr yfirstétt Rómaborgar og hefur það mikil áhrif á hann. Hann ýmist heillaður að lifnaðarháttum þess eða hefur megnustu óbeit á því. Helgistund hefst klukkan 18 síðan töfra